OBC community ni phaising naharwi haphango je samung bwtang tongo, abo hai samung bwtangni phaising OBC community ni joto lukurokno saiman rina bagwi sangrong salo OBC Kalyan Tangbedeni luajimung bai Secretariat o kaisa kokthum panda khlailaikha. A salni pandao phaiwi manjak phaikha OBC Kalyan Tangbedeni Montri Santanu Chakma, bedekni okra naikolnai bai samung khlainairokbo. Hasteni OBC community bai gwdaljak kwbangma rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk tongo. Borok college paikhe rangni biyal wngwi tei lekha pora khlaiwi manya. Aboni bagwi borok kaham khe swrwngmung khlai manya tei job rokno twibo kebengmungo kwlainani nango. Tabuk a joto rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk songni lekha pora khlainano twiwi chubachu rinani bagwi haste haphang phai tongnai bisini simi CM Akanksha Yojana ni mungwi kaisa kwtal samung bwtang chengjaknani nai tongkha. A yojana bai OBC community ni joto kwrwi nukhungni rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song borokni thinangno kaham khlaina bagwi ha kotorni kaham samung khlainani mannai hwnwi sakhwlaikha Tangbedeni Montri Santanu Chakma. অনেকে দেখা যায় BA pass করার পরে, বিভিন্ন ডিগ্রি নেওয়ার পরে বসে থাকে, তো তাদের এক চাকরির ক্ষেত্রে তাদের অসুবিধা হয়, স্কিল তাদের কোনো সময় তাদের থাকে না। সেক্ষেত্রে স্কিলকে আরো বেটার কিছু করার জন্য তো আমরা বিভিন্নভাবে কোচিং করার আমরা ব্যবস্থা করেছি এবং যে স্কিমটাকে নাম দেওয়া হয়েছে সিএম আকাঙ্ক্ষা, সেই আকাঙ্ক্ষা, সিএম আকাঙ্ক্ষা আগামী বছর থেকে চালু হবে। আমি মনে করি যে অনেক গরিব অংশের যে ওবিসি যারা স্টুডেন্ট রয়েছে, সেটাকে কাজে লাগিয়ে আগামী দিনে তারাও আমাদের রাজ্যের জন্য, দেশের জন্য ভালো কাজ করবে। সেটা সম্পূর্ণ নতুন, বিগত দিনে সেটা সম্ভব হয়নি। আজকে রাষ্ট্রবাদী সরকার, আমাদের ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার, সেই সরকারের চিন্তাধারা আছে বলে সেটা সম্ভব হচ্ছে। ধন্যবাদ। Laithanai haphangni jorao hasteni joto thaini lukurok joto phasingtwino uslwi tongmani, phiyaba tabukni haphang Sabka Saath Sabka Vikas ni slogan no logi twiwino samung khlai tongkha. Bureau Report, Kokkhorang.